Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере и преподобных и богоносных отец наших и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаже, ангельскую песнь вопием Ти, Сильне. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздвигл мя еси, Господи. Ум мой просвети и сердце, и устыне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородице, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневалися еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста богочастия словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя, яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех Твоих, победиши внегда судити Ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови в утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писанием, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшаго пророки, во едину святую соборную и апостольскую Церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мои недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но щедрию ми распныйся волею, и лежащаго мя в лености скорей востави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав прибегаю, на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе: помози ми на всякое время, во всякой вещи, и избави мя от всякия мирския злыя вещи и диавольскаго посмешения, и спаси мя, и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякаго блага Промыслник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу возсылаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти от всякаго зла противна, Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби ми истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже силы всякия плоти, вышних живый на смиренныя презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенная человеков явы предведай, Безначальный, Присносущный Свете, у Негоже несть пременения или приложения, осенения, Сам Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество щедрот Твоих дерзающе от скверны к Тебе остен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящую жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлаго и явленнаго дне Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Вонже со славою Судия всех приидет, комуждо воздати по делом его. Да не падше и пленившеся, но бодрствующе и воздвижени в делании обрящемся готови в радости божественный чертог славы Его совнидем, идеже празднующих глас непрестанный и неизреченныя славы зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящаго присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшаго нам сон глубокия и немощи нашея, и ослабления трудом многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконии нашими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежаща ны воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость, просвети наша мысли и очеса, и ум наша от чажкаго сна лености востави, отверзи наша уста, исполнея Твоего хваления, Яко да возможем непоколебимо петиже и исповедатися Тебе во всех и от всех славимому Богу, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и Всесвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя ум мой благодати ступати, право ми настави, путем Христовых заповедей дети к песни укрепи, уныние, сон отгоняющий, связанна пленницами грехопадения, мольбами Твоими разреши, Бо невесто, нощи мя во дни сохраняй, борющих крах избавляющи мя. Жизнодателя Бога рождшая, умерщвленная мя страстьми оживи, яже свет дне вечерний рождшая, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палата, дом Духа Божественна мне сотвори, Врача рождшая, врачуй души моей многолетныя страсти, волнующуся житейскую бурю ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго и червя же зла и тартара, да мя не виждь в сем радовании, иже мной грехом повинника, нова сотвори мя, обещавшу нечувственным пренепорочное согрешение, страна муки всякия покажи ми и всех, Владыко, умоли, небесное ми вручити веселие, со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребнаго раба Твоего, струю давай ми слезам, Пречистая, души моей скверну очищающи, стенания от сердца приношу Ти непрестанно. Усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангелам, ласками превыше слитыя сотвори, светоносная сияние небесное духовную благодать во мне направи, руце воздей и устне к похвалению, оскверненных скверною всенепорочная, душетленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющи, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостиве и всемилостиве Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради людей воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки спаси, спаси мя по благодати, молю Тя. Аще бо одет спасеши мя, несть ли благодати дар долг паче, ей мною щедровата к неизреченней милости? Верую бо мя, рекл еси о Христе мой, жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо верую, яже Тя спасает отчаянная, се верую, спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящеши убо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, предвари скоро, скоро пове Бог, Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея. Сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда Ты самый грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, наипаче же поработаю Тебе, Господу Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертнаго сего телесе, укрепи бедствующую ходуемую руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый Ангеле Божий, хранителю, покровителю окаянныя моея души и тела, вся мне прости, еликими Тя оскорбих во все дни живота моего, и аще что согреших прешедшею носею, покрый мя настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противнаго, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойно покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами отжени от мене, смиреннаго и окаяннаго раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаяннаго моего сердца и помраченнаго ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое. во веки веков. Аминь. Моли Бога о мне, святый угодниче Божий. Яко аз усердно к Тебе прибегаю, скорому помощнику и молитвеннику о душе моей. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с Тобою. Благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам сопротивные даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчего, от словеси мятежна. Плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обеет тя истина Его. Не убоишися от страха нощнаго, от стрел летящих во дни, от вещи во тьме преходящих, от стрящих беса полуденнаго. Падет от страны твоя тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище Твое. Не приидет тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелом Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрию и, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение Мое. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную, пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейших Херувим и славнейших без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матери, силою честнаго животворящаго Креста Господня, святых славных и всехвальных апостолов, иже во святых отца нашего Николая, архиепископа Мелитийского чудотворца, преподобных и богоносных отец наших, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, преподобного Афанасия Афонского, преподобного Сергия Радонежского, святой великомученицы княгини Елизаветы, инокини Варвары, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси, Господи, всіх за молитву. Всім Бог на помощь на предстоящий день, ангела-хранителя, покрову Царицы Небесной.